ʻOku ou tuku e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi koeʻuhi ko e toe fakafaingamālie ʻo e ʻaho ni mo kitautolu, ke tau toe fakafanongo pē ki hono leʻo ʻofa maʻatautolu ʻene folofola. Pea ʻoku ou talitali fiefia e tokotaha kotoa pē, fakaʻatā koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke fakafanongo ki he folofola ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou mātuʻaki loto fiefia lahi ke u fakaafeʻi koe, tau kaungā tuʻu fakataha ʻi he fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kamata ʻaki e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ko eni, ʻaki ʻeku fai ha kiʻi lotu ke fakatapui e ngāueʻanga. ʻE ʻOtua Mafimafi, fakamālōʻia e ʻAfiona ke taʻengata, koeʻuhi ko e ngaahi lelei, ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē, ke fakakoloa ʻaki kimautolu e faingamālie moʻui ki he ʻaho foʻou, pongipongi foʻou ko eni. Ko e fuʻu ʻofa pē ʻe Sihova ʻoku ʻikai ke mau ʻauha ai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻosi hoʻo fai fakaʻatuʻi. Foʻou hoʻo ʻofa he pongipongi kotoa pē, ko e meʻa lahi e fai moʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamālōʻia e ʻAfiona ke taʻengata pea taʻengata. ʻOku ou ʻunuʻunu atu he houa ko eni, koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ko eni, kei kole ai pē ʻa e tokoni ʻa e pani mo e fakaivia, fakamaama ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni maʻamautolu mei hoʻo folofola. Fakaivia hoʻo kaunanga, pani makehe au, pani hoʻo folofola, hāʻele mai koe ʻe Sīsū ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lea ʻi hoʻo folofola, he ko koe ia ʻa e lea ʻo e moʻui. Lea koe kae moʻui ho kakai. Pea ke langilangiʻia ʻataʻatā e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ʻo e ʻAfiona Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku loto ke u fai mei ai ha kiʻi vahevahe ʻi he momeniti ko eni, ʻoku toʻo ia meia Luke vahe 13, pea ʻoku ʻi ai e veesi 31 ki he 35, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea taimi ko ia naʻe ʻunuʻunu mai ai ha niʻihi ʻo e kau Fālesi, ʻo nau pehē kiate ia, Ke ke hiki mei he potu ni ʻo fononga, he ʻoku meʻa ʻa Hēlota ke ne tāmateʻi koe. Pea folofola ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Mou ʻalu ʻo tala ki he fōkisi ko ia, Ko eni, ko e ʻaho ni mo e ʻapongipongi te u fai ai ʻeku kapusi tēvolo mo fakaʻosi ai ʻa ʻeku faitoʻo. Pea ʻi hono ʻaho tolu, pea te u ʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka kuo pau ke u fai fononga he ʻaho ni, mo e ʻapongipongi, mo e ʻaho ʻoku hoko. He ʻanefē ia ha tuʻutāmaki ha palōfita ʻo mamaʻo mei Selusalema. ʻA Selusalema, ʻa Selusalema, ʻa e kolo ʻoku fakapoongi ʻa e kau palōfita mo tolongi ʻa e kakai ʻoku talafekau ki ai. Hono tuʻo taha ʻeku loto ke tānaki hoʻo fānau, ʻo hangē ko e tānaki ʻe he motuʻa moa hono fānganga ʻoʻona ki hono lalo kapakau. Ka naʻe ʻikai te mou loto ki ai. Ka ko eni kuo motuhi atu kiate kimoutolu homou fale. Pea ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai te mou toe sio kiate au, kae ʻoua kuo mou pehē, Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e folofola ia. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ki he folofola ko eni ʻoku pehē, ko e tengihia ʻo Selusalema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e tengihia ʻo Selusalema. Ko e hoko atu foki eni ko e fai fononga eni ʻa Sīsū ke ne ʻalu ki Selusalema. Ko e nānāfaki eni ko ē ke pekia ko ē ʻa Sīsū. Pea fai ʻene ʻalu mei he kolo ki he kolo, ʻoku ne ʻi Kāleli he momeniti ko eni. Pea ʻoku tukuʻau mai ai ʻene fononga mei he vilisi, mei he kiʻi kolo, ʻo fai ai ʻene fakamoʻui mahaki, kapusi tēvolo, ʻene ngaahi ngāue angamaheni talu mei he taimi naʻe lele ai ko ē ʻene ministry. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea fai ai ʻene tala ki he kakai mo ʻene malanga kiate kinautolu, mo ʻene ako kiate kinautolu, ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e ngaahi tōʻonga moʻui kuo pau ke nau fai koeʻuhi ka lava ai ke nau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he fai ko ia ʻene ngaahi ako, kuo ʻunuʻunu atu ai ʻa e niʻihi ʻo e kau Fālesi. ʻO hangē ko e folofola ko eni kuo tau lau mei ai. Nau ʻunuʻunu atu ki ai ʻo talaange ki ai, ke ke hiki koe mei he potu ko eni, ʻalu koe, fononga koe. Koeʻuhi he ʻoku fakakaukau pe ʻoku leaʻaki ia pe ʻoku meaʻaki ʻe Hēlota ke ne hanga ʻo tāmateʻi koe. So ko e foʻi fakamanamana tāmate eni ʻa Hēlota ʻoku fakahoko mai ʻe he kau Fālesi. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kau Fālesi, ko kinautolu ʻa e kakai ʻoku nau faʻa lamalama ko ē ha faingamālie ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū pe fai ha meʻa ki ai. Koeʻuhi he naʻe hoko ʻa Sīsū ia ko honau fili. Koeʻuhi he naʻe ʻikai fuʻu ke nau tali ʻenautolu e ngaahi akonaki ko ē haʻu ko ē mo Sīsū, foʻou ia kia kinautolu. Pea ʻikai ke nau tui kinautolu ia ki ai, pea nau nofo ai kinautolu ke nau hanga ʻenautolu against e ʻEiki. Ka ko eni, ko ʻenau haʻu eni, ko ʻenau haʻu ʻo tala mai kia Sīsū ke ʻalu ia, hiki koe mei Kāleli, ko e ʻuhinga eni ki Kāleli. Hiki koe ia mei heni pea ke ʻalu koe ki ha potu kehe, koeʻuhi he ʻoku faʻufaʻu fono, he ʻoku toka malumu ʻa Hēlota ia ke ne hanga ia ʻo tāmateʻi koe. Pea ʻoku ou sio ai ki he meʻa ko eni, pe ko haʻanau moʻoni ʻoku ʻi ai ha fakakaukau pehē ʻa Hēlota, pe ko ʻenau faʻufaʻu fakataha pē mo Hēlota, koeʻuhi ʻoku kau mo Hēlota, he ʻikai ko ē ke saiʻia ko ē kia Sīsū. Pea naʻe faʻa toutou feinga ia ke ne fetaulaki mo Sīsū pe ke talanoa mo Sīsū. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka naʻe ʻikai ke lava. Koeʻuhi teʻeki ai ke ʻi ai ha taimi ke na felōngoaki ai. Toki tālunga ʻa e taimi ko ē naʻe taki holo ai ko ē ʻa Sīsū hono fakamaauʻi, ʻi he pō ko ē naʻe fai ai hono lavakiʻi ko ē ʻo Sīsū, pea naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Pailato ke ʻave, heʻene ʻilo ko Sīsū mei Kāleli, fakafetaʻi, ke ʻave ki Kāleli, ki he kōvana pe ko e tuʻi ko ē ʻo Kāleli, ʻa ia ko Pailato, ke ʻave ki ai ʻo fakamaauʻi. Pea ko ʻena toki fetaulaki ia ko ē ʻo fesiofaki mo Sīsū. Ka ko ʻene fakamanamana eni ki ai. Pea ko Hēlota ko eni, ko Hēlota ʻAnitipasa eni. Ko e Hēlota eni naʻa ne hanga ko ē ʻo tuʻusi ko ē ʻulu ko Sione Papitaiso. Pea ko ʻene toe fakamanamana tāmate eni kia Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko Hēlota Lahi, ko ʻene tamai ia, ko ia naʻe tuʻi ko ē pe naʻe ʻi Siutea, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻaloʻi ai ko ē ʻa Sīsū. Pea ne faʻufaʻu fono atu ai ko ē ki he kau maki, ke nau ʻalu ʻo kumi e tamasiʻi, pea ka nau ka ʻilo, nau foki mai ʻo fakahā mai ki ai, kae ʻalu atu ʻo aʻu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea kuo mate foki e tokotaha ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻene tamai, pekia ia pea hoko hake eni ʻa Hēlota ʻAnitipasa. ʻA eni ʻoku ne fai ko eni ʻa e fakamanamana tāmate ko ē kia Sīsū. Pea ʻoku ou manatu ai ki ha kiʻi talanoa, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e talanoa ko hono interview eni ʻo e tokotaha ʻo ha kau taki lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau taki lotu faka-Kalisitiane. Pea ko hono interview eni he Time makasini, pea ko e fiemaʻu, he ko e tokotaha ko eni, naʻa ne faʻu ʻe ia ʻene tohi, naʻe ui ia ko e Make Goodness. Pea fakaʻekeʻeke e tokotaha ko eni ʻo aʻu talaange ki ai, ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻatamai maama, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ke ʻatamai maama koeʻuhi, pe ko e foʻi lea fakapālangi mou kātaki, ko e optimistic. ʻOku ke ʻatamai maama, pea naʻa ke faʻu hoʻo tohi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e faʻahinga moʻui ia ʻoku ʻia koe, ʻoku faʻo kātoa ia ʻi hoʻo tohi ko eni ko ē naʻe faʻu. Pea aʻu ko ē ʻo ʻeke ki ai, pe ko ia ko e tokotaha ia ʻoku ʻatamai maama. Haleluia, fakafetaʻi. Pea talaange ʻe he tokotaha ko eni, ʻoku ʻikai ke u pehē au ko au ia ʻoku ou ʻatamai maama. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko au ia, ko ʻeku moʻui ʻaku ia, ko e meʻa ko e fakaʻamanaki lelei. Hopeful. Fakaʻamanaki lelei ʻeku moʻui. Koeʻuhi ko e pilīsone au ia. Fakafetaʻi, pe ko e tokotaha maʻu pōpula au ia, ʻa e meʻa ko e fakaʻamanaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou nofo au fakaʻamanaki. Koeʻuhi, he ʻoku fele kau taki ia ʻo e māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fele kau taki ʻo aʻu ki he kau taki kuo nau ʻosi mālōlō atu kinautolu ia. Kau taki he fonua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kakai kovi. Ko e kakai kovi. Pea ne toʻo hake ʻe ia ʻa ʻIti ʻAmini. Toʻo hake ʻa Hitler. Toʻo hake ʻa Saddam Hussein. Ko e kau taki lalahi ʻo e ngaahi fonua. Ka ko e kakai kovi. ʻI he anga ʻenau tauhi kakai, mo ʻenau ngaahi faituʻutuʻuni, mo ʻenau hanga ʻo tāmateʻi lingitotonoaʻia e kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē ai ʻe he tokotaha ko eni, ka kuo nau ʻi fē kinautolu he ngaahi ʻaho ko eni? Naʻa nau feinga ke nau maʻu ʻa māmani kātoa. Ikuna māmani pea nau maʻu ʻa māmani pea fakaongo ange kakai kotoa ʻo māmani kiate kinautolu. Ka ʻoku nau ʻi fē kinautolu ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē ʻe he tokotaha ko eni, ʻoku nau kai ʻe nautolu e efu. Nau, ko e meʻa ia ʻoku hoko kia kinautolu. ʻOku nau kai e efu. Koeʻuhi, ʻoku haʻa tangata ʻo kitautolu ko e kakai. ʻOku tau moʻui he taimi nounou ʻoku ʻomai ke tau moʻui ai. Pea kuo ʻosi atu pē hotau taimi he māmani ko eni, he ʻoku kei pule fakaleveleva pē ʻOtua ki he moʻui ʻa e tangata. Pea ʻoku ʻalu atu e tangata ia ko e foki ia ki he efu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou manatu ai ki he lea ʻa Sākalaia, ʻoku pehē ʻe Sākalaia, vahe 9 veesi 12. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou foki mai ki he hūfanga mālohi, ʻa kimoutolu ʻoku pōpula kae ʻamanaki. ʻAmanaki lelei. ʻA kimoutolu ʻoku pōpula kae ʻamanaki lelei. He ko e moʻoni ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni, te u totongi kiate kimoutolu ʻo liunga ua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Taimi lahi ʻoku tau nofo he fuʻu māmani ko eni, fonu he kovi kehekehe kotoa pē māmani. Pea aʻu ki he mafuli ʻa e kau taki ʻi he tapa kotoa pē ʻo e nofo, fonua, fāmili, siasi, kae ʻumaʻā e feituʻu kotoa pē. ʻOku nau tafoki kinautolu ia, haleluia, fakafetaʻi, ʻo nau fai ʻe nautolu e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke hoa mo taau mo ʻenau fai tuʻutuʻuni pea mo ʻenau puleʻi mo ʻenau tokangaʻi ʻo e kakai. Fakafetaʻi, ka ʻoku tau kei nofo ʻamanaki lelei pē ʻa e kau Kalisitiane. Koeʻuhi he moʻui hotau ʻEiki, pea ʻoku tuʻu ʻetau falala, ʻetau ʻofa, ʻetau manako, ʻetau tui, mo ʻetau tau ʻamanaki lelei ʻoku kei tuʻu pē he ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e lea mai ia ʻa e folofola, ʻa koe ʻoku ke pōpula, ka ʻoku ke ʻamanaki lelei pē, foki ki he talitauʻanga mālohi. Ko hai e talitauʻanga mālohi? Ko Sihova, ko e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Foki ki ai he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. He palōmesi ʻOtua heʻene folofola. He ʻoku ou lea atu ʻaki e moʻoni he ʻaho ni, ko e lea ia ʻa e folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u totongi kiate koe ʻo liunga ua. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku toʻo fakamālohi ʻe he fili mo e tēvolo mei heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane, palōmesi ʻOtua heʻene folofola, te ne totongi kia koe mo au ʻo liunga ua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea hoko atu e folofola ko eni, ko Hēlota eni. ʻAlu hake, ko e tuʻi, fakafetaʻi, pe ko e taki eni ʻo e fonua, ʻoku ne fakamanamana tāmate. Ne fakamanamana tāmate ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ka ko hono pango, he naʻe ʻikai teitei manavahē pe teki atu ʻa Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki heʻene fakamanamana naʻe fai. Pea u lau ki he kiʻi folofola ko eni, e foʻi komeni ko ē ʻa Sīsū, pe ko e foʻi resiponi ko ē ʻa Sīsū ki he meʻa ko ē naʻe lipooti ko ē ʻe he kau Fālesi. Fakafetaʻi. Kau Fālesi ko e ngaahi fili pē kinautolu ia ʻo Sīsū. Why? ʻOku nau ō, ʻa ia naʻe ʻikai ke nau tali ʻene ako naʻe fai, pea nau feinga kinautolu ke hiki ʻo ʻalu. ʻAlu ia mei honau feituʻu. ʻOku ʻikai ke nau fiemaʻu ia ʻenautolu. Pea nau ʻomi leva Hēlota ke nau vala atu ʻaki ia kia Sīsū. Koeʻuhi ke ilifia, pea hiki leva ʻo ʻalu pe ko e ʻalu ki he feituʻu ʻoku ne taumuʻa ko ē ke ʻalu ko ē ki ai. Kau fakafetaʻi ʻi he tali ko ē ʻa Sīsū ko ē kia kinautolu. Kuo ne ʻilo ʻe ia ko kinautolu ko e kau fakahoko talanoa ia ko ē, pe ko kinautolu ia ʻoku nau fai ko ē fetuʻutaki ko ē mo Hēlota. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ne talaange ko ē kia nautolu, mou ō ʻo tala ki he fōkisi ko ia. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e lea fōkisi ʻi hono ngāueʻaki ko ē, ko e kiʻi monumanu foki eni ʻoku tau ʻilo kotoa pē. ʻA e fōkisi, pea ko honau anga, ko e fanga kiʻi manu ʻoku ʻiloa ʻaki kinautolu, ʻo ko e fanga kiʻi manu kākā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kiʻi manu kākā, ko e fanga kiʻi manu ʻoku olopoto. Ko e fanga kiʻi manu ʻoku nau fai e meʻa kotoa pē ʻi heʻenau faʻahinga sīpinga koeʻuhi ke nau hanga ʻo deceive pe kākaaʻi ha taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ui ʻaki ia e tokotaha ko eni. Koeʻuhi, ko e ʻOtua Sīsū ʻoku ne tokaʻafioʻi meʻa kotoa pē ʻoku fonu he loto ʻo e taha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne ʻosi ʻilo ʻe ia ko e tokotaha ko eni ko ʻene moʻui ia. Ko e fōkisi, ko e kākā lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou toki ʻilo eni, ko e lea ko eni ʻa Sīsū, ʻoku hangē ko e haʻane tukuhifoʻi ia ʻe ia ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Hēlota. Pea ko e toki taha ia he folofola ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fai e lea ko eni ʻoku ne hanga ʻo condemn ʻa e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻo condemn e tokotaha ko eni. Pe ko e faʻahinga lea ʻoku taʻefakaʻapaʻapa. Pe ko e faʻahinga lea ʻoku ne hanga ʻo tukuhifo ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka koeʻuhi, he naʻe ʻosi ʻiloʻilo lelei mei he finangalo ʻo Sīsū ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku faʻo he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Taimi ʻoku tau fononga pilikimi ai he anga ʻetau moʻui ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heʻetau ala ke fai ha ngāue ʻa e ʻEiki, Ko e ngāue ia ʻa e fili mo e tēvolo ʻoku ne feinga ke ne hanga ʻo taʻofi. Taʻofi kitautolu, ʻikai ke nau makātakiʻi e malangaʻi e folofola. ʻIkai ke nau makātakiʻi ʻetau praise mo e worship ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku nau feinga ke tau hiki kitautolu mei he feituʻu ko ia. Hiki mei he feituʻu ko ia, koeʻuhi ko e fakamanamana ʻa e fili mo e tēvolo kia kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Hiki, pea tuku ʻaupito, ʻoku ʻikai ke nau fie fanongo e fili ia mo e faʻahi ʻa e tēvolo ki he meʻa ko e praise mo e worship pea mo e meʻa ko e malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea lea ʻa Sīsū, ʻatu ʻe Sīsū ki he kau Fālesi ke nau ō ʻo fakahoko kia Hēlota, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa ʻene taimi-tēpile ko ē ʻoku fai. Taimi-tēpile, ʻoku ʻi ai e taimi-tēpile, ko e ʻaho ni, fakafetaʻi, mo ʻapongipongi, kuo pau ke hoko atu e kapusi tēvolo, ke hoko atu ʻa e fehangahangai mo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli, ke tuʻu hifo kinautolu ʻi he moʻui ʻa e kakai ʻoku nau haʻu ke nau hanga ʻo fakamahakiʻi e kakai. Fakafetaʻi. Pea ʻikai ngata ai, ko ʻaho ni mo ʻapongipongi, kuo pau ke hoko atu ai ʻeku faitoʻo mo fakamoʻui e kakai. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa Sīsū, ko e fokotuʻutuʻu ʻene polokalama mo ʻene meʻa kotoa pē, naʻe fai ia mei he ʻOtua ko ʻene Tamai. Fakafetaʻi. Naʻe ʻikai te ne fai noa ha meʻa ʻo ʻataʻatā mei he fokotuʻutuʻu ʻa e Tamai ʻoku fai maʻana. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene ʻoatu ke tala ki he fōkisi ko eni. Haleluia. Ko ʻeku ngāue, ko e taimi-tēpile, ʻa ia ko ē naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai kiate au. Ko e ʻaho ni ko ʻapongipongi, fakafetaʻi, ʻe fai e kapusi tēvolo ke tauʻi e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe hoko atu e faitoʻo fakamoʻui ʻa e mahaki ʻo e kakai kotoa pē. Koeʻuhi ko e taumuʻa ia naʻe haʻu ai ki he māmani ko eni, fakamoʻui e kakai ʻi he sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Pea ke tuʻu hifo e ngāue ʻa e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Haleluia. ʻOku fai ʻi he māmani ko eni. Kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahohaʻa ko eni. Haleluia. Ko e taimi ia ʻoku ngāue mai e fili, ke ne hanga ko ē ʻo tuku hifo ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku tau fai, ke fakalotosiʻi kitautolu, pea fakavaivaiʻi hotau loto, ke tau holomui, ʻoua ʻe hoko atu e fai e ngaahi taimi-tēpile kuo fokotuʻutuʻu ʻe he ʻEiki maʻatautolu, ke tau fai ʻi he māmani ko eni maʻa hono puleʻanga. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ko e meʻa ia naʻe fakahoko ange ko ē ʻe Sīsū ke nau ō ʻo tala. Fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻi ai haʻane manini ʻe taha ki he meʻa ko ē naʻe tala mai ʻe Hēlota. Pea ko e poini ia. Poini ʻuluaki ia. Ko e resiponi ʻa Sīsū ki hono ngaahi fili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene resiponi. Pea ne tala atu ai kia kinautolu. Pea ʻi he ʻaho hono tolu. Fakafetaʻi. Ko e ʻaho hono tolu, kuo ʻosi. Ko e ʻosi ia ʻeku ngāue. Ko e ʻosi ia ʻa e kolo pe ko e hā e meʻa naʻe fokotuʻutuʻu mai maʻaku ki he ngaahi feituʻu ko eni. Fakafetaʻi. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e ʻuhinga lahi ʻene lea. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko ʻene hanga pē ia ʻo tala fakatātā atu. Haleluia. Ko e ʻaho hono tolu, ko e ʻosi ia, fakafetaʻi, ko ʻene toetuʻu ia mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu. Haleluia. Neongo ʻene fai ʻene ngāue fakamoʻui mahaki kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kotoa mo ʻene tuʻu hifo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Haleluia. Ka ko e aʻu ki he ʻaho hono tolu, ikuna e meʻa kotoa pē ʻe he ʻEiki. Toetuʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahohaʻa ko eni. Ko e lea ʻa Sīsū, heʻene folofola ko e koto laumālie ia mo e koto moʻui. Taimi tatau ʻene fai fakamoʻui, taimi tatau ʻene tuku hifo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli, ʻoku ne fakatātāʻaki kiate ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne fakatātā ʻaki, ko ʻene ngāue ʻaʻana kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, he ko ʻene tukuʻau atu eni ʻo ʻene ʻalu mo ʻene fakamoʻui mahaki, koeʻuhi ko ʻene tāketi ke aʻu ki Selusalema, ʻa e potu ko ē, fakafetaʻi, ʻe pekia ai, ʻe kalusefai ai ia. Ko ʻene tukuʻau atu eni ki ai. Ka kuo fekauʻi ia ke hiki ia ke vave mei Kāleli. Kae pango, ʻosi taimi tēpile ʻe he ʻOtua ia ʻene moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane manini pe ko haʻane ilifia pe ki he fakamanamana tāmate ʻoku fai mai ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea hoko hifo ʻene folofola, pea ne pehē, pea kuo pau ke u fononga ai ʻi he ʻaho ni, mo ʻapongipongi, mo e ʻaho hono hoko. Fakafetaʻi. Pea toki pehē mai ai ʻe Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻanefē ia ha tuʻutāmaki ha palōfita ʻo mamaʻo mei Selusalema. Glory to God. Ko ʻene prophecy, kamata ia ʻene prophecy, koeʻuhi maʻa e kolo, maʻa Selusalema. Ko ʻeku tukuʻau atu eni ke u aʻu ki Selusalema. ʻA e kolo ko ē ʻoku nau hanga ʻo tāmateʻi e kau palōfita. Fakafetaʻi. Pea ʻoku nau tolongi ʻa e kakai ʻoku nau ʻalu ʻo talafekau ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻene prophecy. Ko e tali ia, ko e respond ia ʻa Sīsū ki Selusalema. Fakafetaʻi ki he kakai ʻo Selusalema. Ko ʻene tali ia maʻanautolu ʻoku ne sio atu. Fakafetaʻi ki he kolo. Ko e kolo eni, nau hanga ʻo tāmateʻi e kau palōfita. Pea ko ʻene tukuʻau atu eni, koeʻuhi he ko ia ʻoku kau ko e palōfita Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi Fakaleveleva ia, kuo pau ke mate tāmateʻi mo ia ʻi Selusalema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e pau ia ke fou ai, he ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua ke ne mate ʻi Selusalema. Tautau kovi he ʻakau, ʻe mate ongosia ʻene moʻui ʻi Selusalema, ka koeʻuhi ke fakakakato e palani ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua naʻe ʻuhinga ai ʻene haʻu ki he māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene lea ia, he ʻanefē ia ha tuʻutāmaki ha palōfita ʻo mamaʻo mei Selusalema. Ko e tāmateʻi e kau palōfita mei fai pē ʻi Selusalema. Tāmateʻi ai ʻa Sione Papitaiso, fai pē mo ia ʻi Selusalema. Fai pē ia ʻe he kau taki lotu, ngāue fakataha mo e kau taki fakapolitikale, hono faʻufaʻu e ngaahi meʻa ko ia ke fakaʻauha e kakai ʻoku nau haʻu ke talaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua he māmani ko eni, ke liliu e kakai ka nau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fēfē ia mo hotau ngaahi ʻaho ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia, kuo haʻu e taimi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu e taimi ʻe kamata ai ke ngāue fakataha ʻa e kau taki fakapolitikale, fakataha mo e kau taki lotu. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he ngāue ki he meʻa koeʻuhi ke taʻofi ʻaki e kakai mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi founga kehekehe. Kaungā Kalisitiane, ko e ʻaho eni, hoʻo moʻui lotu, nofo ki hoʻo folofola, lau e folofola, fakaʻuhinga e Laumālie ho loto, ke mahino e folofola ki hotau loto he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e tali ia ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui, moʻui hotau ngaahi fāmili, moʻui e siasi mo e fonua, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e lea ia ʻa Sīsū. Fakafetaʻi. ʻA Selusalema, ʻa Selusalema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e kolo ʻoku ne hanga fakapoongi ʻa e kau palōfita. Hono tuʻo taha, ʻeku loto ke u hanga tānaki hoʻo fānau ʻo hangē ko e motuʻa moa ʻene tānaki hono fānganga ʻoʻona ki hono lalo kapakau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua kia kitautolu. ʻOfa ia ʻa e ʻEiki kia koe mo au he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e hā e Selusalema ʻoku ke nofo ai? Fakafetaʻi, ko Selusalema ko e kolo ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e taimi ʻoku nofoʻia ʻe he fili mo e tēvolo ʻa ho Selusalema pea mo e Selusalema ʻoʻoku. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ʻoku maumauʻi ʻe he fili, haleluia, ʻa Selusalema fakalangi ʻoku ʻia koe. Ko Selusalema fakalangi, ko ho moʻui, ko ho loto, ko ho ʻatamai, ko ho laumālie, ke teuʻi pea fakamaʻa he taimi kotoa pē. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū he ngaahi ʻaho ko eni ki Selusalema. Taimi ʻene hoko mai naʻe reject ia ʻe he kakai. Tonu ʻo e fonua, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hono Selusalema, ko e kolo ʻo e ʻOtua, ko ʻene haʻu ko ē ki ai, nau reject ia. ʻIkai ke nau tali ia, mo ʻene ngaahi akonaki naʻe fai, fakafetaʻi, nau reject ia. Pea ʻikai ai pea ko ʻene fakaʻānaua ē. Ko e ʻa Sīsū, ko ʻene fakaʻānaua ē. Tau mai ʻa Selusalema, hono tuʻo taha. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, hono tuʻo taha. ʻIkai ke tuʻo taha pē ia. Tuʻo lahi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEku feinga atu kia kimoutolu, ke mou fakaʻatā kiate au, fakafetaʻi. Ke u hanga ʻo ʻōʻōfaki e fonua. Haleluia. Pea ne toʻo mai fakatātā ʻaki ʻa e motuʻa moa. Ngāue ʻa e motuʻa moa ʻoku fai, ko ʻene hanga ʻo ʻōʻōfaki hono fanga kiʻi fānganga. Fakafetaʻi, ʻi hono lalo kapakau. Hoko mai ha taimi faingataʻa. Taimi ko ē ʻoku vela ai e fonua pe ʻoku bushfire ai e fonua. Fakafetaʻi. Ko e kiʻi talanoa ʻoku ou fai. Bushfire pea hoko e fakatuʻutāmaki ki he faama. Haleluia. Pea toki ʻauha e faama pea feinga ko ē ʻa e kau ngāue he faama mo e tangata faama ke fakahaofi ʻa e ngaahi monumanu ko ē naʻe tauhi ko ē ai ʻi he faama. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke toe lava. ʻOsi ʻa e meʻa he vela. Pea ko ʻenau haʻu ē mahalo ko e ʻosi e ʻaho ʻe fiha, kuo kiʻi malona atu ko ē ʻa e vela ko ē, ko ē ʻa e feituʻu ko ē naʻe vela, kei vela foki e ʻea ia mo e meʻa. Pea ko ʻenau luelue mai ʻa e tangata faama he kiʻi tafaʻaki. Fanongo ia ke hangē ko ē ha kiʻi kiokio. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene sio hifo, ko e motuʻa moa ʻoku foʻo hifo pē ʻi hono fanga kiʻi ʻuhiki. Hikiʻi hake, kuo ʻosi e fulufulu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo e motuʻa moa ko eni. Fakafetaʻi. Ka ʻoku siʻi kei moʻui pē hono fanga kiʻi fānganga. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi kia kitautolu. Ko ʻene fakaʻamu ke ne hanga ʻo ʻōʻōfaki kitautolu mo hotau ngaahi fāmili ʻi hono lalo kapakau. Ko e foʻi lea ko eni fekauʻaki mo e lalo kapakau. Malu ʻo hono kapakau. Lahi atu ʻi he Saame. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he Saame 17 veesi 8, ʻoku ne pehē mai ʻe ia, ke ke tauhi au ʻo hangē ha tamaʻimata, apple of the eyes. Pea ke fufū au ʻi he malu ʻo ho kapakau na. Ko e lea ia ʻa e Saame. Saame ʻa Tēvita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Talamai he Saame 57 veesi ʻuluaki, ʻAloʻofa mai ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai ʻElohimi, he kuo hūfanga atu hoku laumālie. ʻIo, kuo u hūfanga ki he lalo kapakau ʻo e ʻAfiona, kae ʻoua ke tolona atu ʻa e fakaʻauha. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Malu ʻo ho kapakau. Lalo kapakau. Ko e maluʻanga. Pea ʻoku lea ki ai ʻa e Saame. Talamai Saame 63, veesi 6 mo e 7. ʻI heʻeku manatu kiate koe ʻi hoku moheʻanga, ʻoku mei ʻosi ʻa e pō mo ʻeku fakalaulauloto ki he ʻAfiona. He kuo ke hoko ko e tokoni kiate au, pea u mavava kiate koe ʻi ho lalo kapakau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saame 91 veesi 4. ʻOku ne pehē mai ai ʻe he folofola ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ke fufū au ʻi ho fulufulu, pea ʻoku ou toitoi ʻi ho lalo kapakau, pea ko hoʻo faimoʻoni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hoku pā mo fakaū. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ne tohi ʻi heʻene folofola. Ko ia, ko e malu hono kapakau, ko hotau maluʻanga ia. Ko e kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahoa ko eni. Fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻi ai e malumalu ʻo e kapakau ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo ʻAtonai Sihova, ke ke toitoi ai he ngaahi ʻaho ko eni mo ho fāmili. Toitoi ai mei he mahaki fakaʻauha ʻoku loloto he fonua mo māmani kātoa he ngaahi ʻaho ko eni. Toitoi he lalo kapakau malu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne lea ʻaki heʻene fakaʻānaua, fakaʻamua, longing ki Selusalema. Tau mai ʻa Selusalema. Haleluia. Naʻa ke fakaʻatā koe. Kuo fiha ʻeku loto. Tuʻo fiha ʻeku loto ke tauhi koe. Ke u hanga ʻo tauhi hoʻo fānau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka naʻe ʻikai te ke loto koe ki ai. Ka ko hoku loto ke u tauhi hoʻo fānau ʻo hangē tofu pē ko e motuʻa moa ʻene ʻōʻōfaki ʻe ia hono fanga kiʻi fanganga ʻi hono lalo kapakau. Ka naʻe ʻikai te ke tali ia ʻe koe. Pea ko eni, kuo motuhi atu kiate kimoutolu. Fakafetaʻi, kuo motuhi atu kiate kimoutolu homou fale. Ko e fakaʻofa ha fale, ha moʻui, ha fāmili, ʻe motuhi mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e moʻoni, moʻoni, ka taimi ʻe hiki ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua mei ha tangata, ʻo hangē ko ʻene hiki meia Saula. Pea ʻikai ke ngata ai, ke hiki mei ha fāmili, hiki mei ha fonua. Ko e koto fakaʻofa lahi ʻa e fonua ko ia. Ko e lea eni ʻa Sīsū ki hono kakai ʻa Selusalema. Fakafetaʻi. Ko eni kuo motuhi atu kimoutolu. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Motuhi atu kimoutolu mo homou fale. Kae ʻoua ke mou toki pehē, hoto ʻofa kiate ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Kae ʻoua kuo mou toki ʻā hake ha taimi ʻo ʻilo. Fakafetaʻi. Pea mou toki pehē ʻi homou loto, hoto ʻofa kiate ia, hoto ʻofa ki he ʻEiki, hoto ʻofa kia Sīsū, hoto ʻofa, hoto ʻofa. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e taimi ko ia, lea ai, ko ʻene lea fakapalōfesi eni ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū, ʻo fekauʻaki mo e taimi ʻoku haʻu. Kuo pau ke fakaʻauha Selusalema, ʻo hangē ko e meʻa naʻe kikiteʻi ʻe he kau palōfita mei muʻa. Taimi naʻe hoko mai ai ʻa Loma, fakafetaʻi, ʻo nau fakaʻauha e meʻa kotoa pē. 70 AD, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakaʻauha e fonua. Naʻe ʻosi prophecy, ko e prophecy eni ko ē kia Sīsū. Haleluia, kuo tuku atu homou fale. Motuhi atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi, ko hoʻomou reject. Haleluia, ko e moʻoni, moʻoni, lea ʻa Selemaia, vahe 17, ʻoku ʻi ai e veesi ʻoku pehē: ʻE Sihova, ko koe ʻa e ʻamanaki leleiʻanga ʻo ʻIsileli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE pehē e folofola, ko e lea ia ʻa Sihova, ko kinautolu ʻoku nau liʻaki au, ʻe tohi honau hingoa, ʻe tohi kinautolu he kelekele. Haleluia. Fakafetaʻi ko e moʻoni. Tohi he kelekele. Ko e finangalo e ʻOtua ke tohi kitautolu he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami. Ka ko e lea ia ki he kakai ʻoku nau liʻaki e ʻOtua, ʻe tohi honau hingoa he kelekele. Ko e tuai pē ke ke ʻalu ki heʻefu, pea ʻoku ngata ai. Pea ko hoʻo tuʻu pē ki he fakamaau, pea ʻosi pē pea ke toe foki pē ki ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Foki ki he kelekele, foki ki he mate taʻengata. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e prophecy ia ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola ʻo e pō ko eni. Fakatauange ko e kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ko e lamenti pe ko e tengihia ʻe Sīsū ʻa Selusalema he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIlonga ha taha ʻoku mavahe mei he ʻEiki, ʻoku tengihia koe ʻe Sīsū he ngaahi ʻaho ko eni. ʻEne fakaʻamu ke ke foki mai ki ai, ka ke moʻui pea mo ho fāmili. Heʻikai tuku ʻa e tengihia ʻa Sīsū. Heʻene fakaʻamu ki he taha kotoa pē ke ta foki ki ai he kuonga fakaʻosi ko eni, kae moʻui. Taha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahohaʻa ko eni. Ko e fakaʻamu ia pea mo e kole ia ʻa e ʻEiki kia koe mo au mo e taha kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga, ke tau foki ki ai ka tau moʻui. Ko Sīsū pē ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui. ʻIkai ke toe maʻu e moʻui ʻi ha meʻa kehe, ʻi ha taha kehe. Pea ko e lea ia ʻa e folofola he tohi Ngāue, ʻoku ne pehē mai, ʻoku ʻikai mo ha toe hingoa kuo fokotuʻu pea tuʻutuʻuni ʻi he lalo langi ke tau moʻui ai, ka ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻe ui pea tautapa ki he huafa ʻo Sīsū ʻe fakamoʻui. Fakatauange he ʻaho ko eni, ko e kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he fakahohaʻa, tau tafoki kotoa ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. Ko hai ho fāmili ʻoku ke ʻilo ʻoku kei nofo ʻi lelenga ʻene moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, fakafeʻiloaki ki ai, pea ke tala ki ai ʻa e moʻui, ʻa e mahuʻinga ke ne maʻu ʻa Sīsū, kae fai ʻe Sīsū hono fakamoʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Toe fakamanatu atu ʻetau kaveinga, ʻoku tengihia ʻe Sīsū ʻa Selusalema ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Foki kia Sīsū ka ke moʻui. Tamai, mau fakamālō lahi kiate koe koeʻuhi ko hoʻo folofola. Fakamālō lahi hoʻo ʻofa. Moʻoni, moʻoni e lea hoʻo folofola. Lolotonga pē ʻemau angahala, kuo pekia ʻa Kalaisi maʻamautolu. Naʻe fakahaaʻi ʻe he ʻAfiona hoʻo ʻofa maʻamautolu. Lolotonga ʻemau kei fai angahala, kuo ke pekia koe Kalaisi maʻamautolu. Tokoni ʻa e Kalisitiane kotoa pē, Lord, mo e ngaahi fāmili kotoa pē he ngaahi ʻaho ko eni. Ke mau fakapapauʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko koe ʻiate kimautolu, mo kimautolu ʻiate koe, ka mau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ke fakafoki atu ʻa e lelei, ʻa e fakamālō, langilangi kotoa pē mo e ʻAfiona pē Sīsū, ʻi Ikuna noa ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua ikuna ʻa e ʻAfiona ʻo taʻengata.